6 consejos de seguridad para trabajos de corte. Revisa siempre el disco antes de instalarlo en la máquina. Verifica la compatibilidad del disco con la herramienta de corte. Ten cuidado en cada paso del montaje del disco. Fija la pieza que vas a cortar. Usa el disco en el ángulo correcto. Recuerda que los procesos de corte se realizan en ángulos de 90 grados, mientras que los de desbaste en un rango de entre 10 a 30 grados. Para trabajar en recipientes que hayan contenido sustancias explosivas o inflamables, se debe limpiar con agua caliente y desgasificar con vapor de agua. Además, se comprobará con la ayuda de un medidor de atmósferas peligrosas explosímetro la ausencia total de gases.